Okay, Leit, und weiter geht's beim bergverseichten Technomancer. Allerdings sind die Bergs im Moment fort. Ich glaub, die haben ein bissel Urlaub. Okay, wie schaut denn aus? Ich glaub, irgendwo steht da. Mein Team hab ich nimmer. Die sind alle fort. Alles Kriminelle. Pass auf, was sagen denn meine Aufgaben? Geh zur Quelle und stelle dich Colonel Victors Anschuldigungen. Oh. Der Colonel Victor. Wo soll denn der sein? Im Obergeschoss? Ja gut. Schauen wir mal ossi. Oh Gott, die Performance. Meine Framerate bei 13. Jetzt geht's wieder. Sie hat sich gefangen. Wer ist das da? Hallo Freunde. Lieutenant Zachariah Manser, Colonel Victor is expecting you. Turn back and head to the source. Double time. Aber schnell, sagt er. Oh. Das Mann schaut gefährlich aus. Schau mal das an. Da hinten stehen sie auch. Schau hin, alles zugesperrt. The Underwork's not accessible right now, Lieutenant. Colonel needs to see you. Now. Ja, sag mal. Habt ihr was gegen mich? Bin doch ein Technomancer, ein bayerischer. Ein Original. There he is. Zachariah, I was scared we were too late. For what? What's going on? There's no time to talk about it. You're in danger. Victor called you in, didn't he? Yeah, wants to talk to me about... No, he doesn't. It's a trap. It's just an excuse to get you there so they can arrest you. They will do whatever necessary to make you talk. I don't know what you Technomancers are hiding, but he's ready to do anything to find out. He's got power, but he wouldn't... Zach, listen to the girl. You stay away from that man. The crook, the pig. Thanks, Scott. You need to listen to us, Zachariah. I know it's hard to hear, but if you stay here, you're gonna die. Where would I even... We take a rover and go. The town's filled with ASC looking for you now, but I know a road that'll help us avoid most of the troops. Let's go, Zach. We need to go with the girl. No time to waste before that madman gets his hands on you. Now! Ja, sag mal. Überfluss, feindlich. Eine Zufluchtsstätte. Fliehe aus O4. Hoppala, jetzt mein ich, wird's ernst. Ja, pass auf. Wo möcht er da hin? Der Untergrund. Da muss ich runter? Na. Ich muss da hinten. In die Slums zum Rover-Hangar. Ja, gut. Ja, warte mal. Mein Kampfstil, der da, gell? Der Gaunerstil, hey, reißt euch zusammen. Der Opa mit der Knarre. Ein Wahnsinniger. Hey, sag mal, sind die stark, hä? Ich probier's mal aus. Pass auf, auf geht's. Hallo, Freunde. Ui, hab mich gesissen. Mann, ich bin ein Technomant. Ich mein, heut bin ich besser, heut bin ich ein bergfreier Technomant. Ja, da, ha? Ein Geisterkranker. Au. Hey, der ist weg, ist er. Und sie noch, die blöde Kuh. Bumm, der schluckt es. Na gut. Geht so, wa? Pass auf, was haben die dabei? Ja, sag mal. Sind die besser? Nicht, oder? Minus 2 %, sagt er. Scheiße. Ja gut. Brauch ich nicht. Nimm mit. Was hat denn er? Lauter Graffe, pass auf. Ich muss do fort. In den Underground. We can't go through there. We gotta go through the slums. Was sagt er? In die Slums? Ja, gut, do durch. Geht des net? Do is zu. Scheißdreck. Eine Verschwörung. Ja, des heißt, ich muss do an dene vorbei, oder? Dad ich sagen. Hilft net, rammen se weg. Die Trotteln. Moment, komm schon. Jawohl. Au, do so mol. It's unconscionable. Ja, der is aber schnell, ja? Au. Ja, so mol darf des wohr sei. Ja gut, die Scheiße von vorn. Pass auf. War ja net so tragisch. Zumindest die drei net. Pass auf, zum Angriff. Aber die stecken mir ei, gell? Die Saubuam. Hey Mann, reiß di zusammen. Ich war do verkehrt. Oh nein. Ja. Der schießt ja wie ein Wahnsinniger. Alle tot. Weiter geht's. Zachariah. Und der Weg geht weiter. Pass auf, einmal speichern. Looks like Victor knew you were on your way out. His men are everywhere. Gonna be real hard to get out without some fighting. It's unconscionable. The nerve! You have done nothing wrong. Ja, eben. Bin unschuldig. Ja, so mol in den Pong gegangen. Deckung. Ja, do geh. Der Obermacker. Der schluckt des einfach weg. Meine Blitze. Also mol zwei gegen einen. Do oben wir, ha? Nein. Ja, pass auf. Er is fort. Hier noch. Jawohl. Ja, do is noch einer. Der schluckt es. Ein Eisenhammer. Allerdings schlechter. Ja, gut. Wie immer nix dabei, gell? So, wie schaut denn aus? Sucht die Ärger? Schon, gell? Ja, Blödmann. Ja, schau das hier. Mit dem Hackel. Oh. Ein Technomant. Aber gleich tot. Weg is er. Hier noch, der Rambo. We gotta avoid the train station. Vorsicht! Know how many soldiers they have? Arschloch von hinten. Oh. Head toward the barracks instead. The only place they won't expect us to go. Ja, es geht sicher. Schieß einmal. Wie schaut denn aus? Hey, Buam, da bleiben. Da san ma. Oh, ich seh schon, ich muss dringend aufsteigen. Da war nix. Ja, hab ich getroffen? Blöde Kuh, du schießt die. Vorsicht, Baby, komm schon. Hoppala. Und weg is er. En Stahlhammer. Den hat er behalten, Mann. Stahlhammer, jetzt fix. Lauter Klump, das keiner braucht. Hier, pass auf. Einmal speichern. Man weiß ja nie, gell? Ja, da san die Nächsten. Was hammer dann da? Eine Kiste. Natürlich mit Scheißdreck. Ja gut, Abmarsch. Geh weg da. Wie schaut denn aus? Hat das fit? Schon, oder? Geht nämlich weiter. Ja, so mit Sekonik. Ein Betrüger. Ja, du nicht. Er wollte ein bissel früher. Er wollte ein bissel früher aufstehen. Let's head to the source, the north entrance. Go. Au, im Schädel. Das Mann is a harte Nuss. Dafür brauch ich einen Nussknacker. Au. Bist du nicht ganz dicht, ha? Jawohl, fort is er. Na, sieh noch. Diese Anfängerin. Ja, hört mal auf, ha. Bitte, bist du blöd geworden? Beinschienen. Die braucht doch keiner. Ein schweres Sturmgewehr. Das könnt eventuell einer von den anderen nehmen, ha? Pass auf. Das Sturmgewehr. Wie ist das gegangen? Das geht sicher. Ja, die da. Wenn er die nimmt. Besser, oder? Plus 34. Konterschild. Ja, warte mal. Ja gut, mehr hammer nicht. Okay, jetzt müssen mer. Wie schaut denn unten aus? Weißt du was? Hey there, Fiorello. Ah, the one, the only Zachariah. Nein, Quatsch nicht. A pleasure. Ja gut. Kennt sich ja nicht aus. Pass auf, in die Slums. Das is mal wieder harter Weg. Da viere. Ich probier's emol, gell? Hallo Freunde. Net der ASC? Schon, oder? Hau nei, den Deppen. Au. Der schießt doch meine Haxen, hier doch. Pass auf, der is fort. Wer noch? Geh weg da. Weg das, rumgnuggelt. Und dann hammer noch. Ah, sie da. Is tot, schon, gell? Toter als tot. Eine schwere Jacke eines ASC-Spions. Minus 4. Die Gott schwinger. Braucht kein Schwein. Nemm ma mit. Ja, Komponenten. Ja, im Grunde brauch ich's gar net, gell? Relativ sinnlos. Pass auf, was sagt er? Da vorne rundum. Scheiße, Moment. Da mach ich grad nochmal. Hi, Freunde. Wer mag en? Jawohl. Ja, so mal alle gegen mich, ha? Feigen Schweine. Doppelt, das war nix. Aber rein gar nix. Wie schaut denn aus? Ah, die andere liegt schon. So, dann hammer noch eben da. Der Hamperer. Geh weiter, Scotty, schieß einmal. Baby, aufsteh, nicht schlafen. Pass auf, jetzt geht's in die Slums.